Wel, dyma ni rwan hefo Dafydd Jones y fan hyn sydd yn mynd I ddangos I ni sut mae llechi yn cael ei hollti a'i naddu. Sut mae'r garreg wedi dod I gael ei rhoi yn y twll hollti megis. Mae Dafydd yn mynd I ddangos I ni rwan ac mynd I egluro I ni beth sy'n digwydd o hyn ymlaen hefo'r darn llechfan sydd yn erbyn I lun o, sut mae o'n mynd I droi rhain yn llechi gorffenedig. Dafydd, fysa ti yn egluro? Be di'r peth cyntaf wneud I hefo'r darn llechfan os gen ti'n pwyso yn erbyn dy glyn di fanna? Wel, y peth cyntaf rhaid I mi drio egluro ydi bod rhaid I bob llechan fod yr un trwch. Iawn. Ac I gael y trwch iawn, da ni'n iwsio'r cyn bach yma. A mae hwnna yn fodfad a gweithfad o led. Wedyn, beth da ni'n neud, da ni'n rhoi y cyn bach ar wyneb y clwt da ni'n elw sydd wedi cael ei lifio yn barod yn y felin. Da ni'n mesur y modfad a'r wythfad efo'r cyn bach. Fel y peth nesaf da ni'n neud, da ni eisiau ffeindio pwy ffordd mae graen y garreg. Achos wneud y garreg ddim hollti dim ond un ffordd bob amser, efo'r graen. Neith I ddim hollti o gwbl yn erbyn y graen. Wedyn da ni'n ond rhoi congol y cyn ar wyneb y clwt, da ni'n elw. Draw o fo'n ysgafn efo'r mwrthw. A dyna fo. Wedyn, mi rhaid mi ddal rwan y cyn nes byddai wedi gorffan yn hollol ar yr hollt. A dyna hwnna wedi hollti, darn cyntaf. Dyda mi, Dafydd, y cyn as gen ti'n hollti. Be maen nhw'n galw hwnna? Wel, cyn manos, maen nhw'n gorfod galw hwn. Gwerthfawr iawn fel mae pethau dyddi yma. Mae'n byd debyg bod chdi fatha finna'n cofio'r hen Hugh Price y go yn gweithio yn y rocli fawr yma pan oedd yn mynd yn ei full swing. Ynddo. Wel, mae'n byd debyg na I waith oedd I hwn. A mae o tua beth bynnag 20 sag ydi o chwanag o blynyddoedd oed yn tia. Wedyn, be dwi'n mynd I wneud rwan, dwi'n mynd I hollti o rwan yn ei hanner eto. Wedi cael y trwch I gael yr wyth carreg. Be da ni'n wneud rwan, hollti o'n ei ganol eto. Be ti'n galw hynna, yr dalena, tena yna o lechfan fel maen nhw rwan o'na? Sglodion. Sglodion di'r hynna? Sglodion ydi hen, ia. Wel, mae Dafydd wedi hollti, ac y peth dwytha ddudodd oedd bod gynno fo sglodion. Dyna di enw'r chwarelwr ar y darna llechfan sydd wedi hollti, ond heb I naddu. A rwan, Dafydd, be ti'n gwneud efo'r sglodan yna? Wel, a wedi hollti fel wyt ti'n dweud, dwi'n mynd I naddu neu sgwario I rwan, mae'n naddu da ni'n I gael o'r un. Oedd I gael y mesuriad iawn ar y garreg, da ni'n iwsio, gyda ni'n alw yn bric mesur. Mae yna wahanol notches ar y bric mesur yma fel y gweli di, a mae bob un o'r notches yma yn cynrychioli gwahanol seis. Wedyn beth da ni'n neud, y beth cyntaf da ni'n neud ydi sgwario'r garreg wrth gwrs. Wedyn mae gen i 16/9 allan o hon. Dwi'n rhaid o'na ar 16, ac yna mae'n 9, a dyna hi'r garreg wedi gorffan. Llechan o'r ffenedig. Llechan ydy'n barod i roed ar y to.